Colinette, j'aimerais bien un bouquet de ta jolie main. Et si tu voulais m'aimer, je saurais te rendre fort heureuse. Oh, monsieur le bailli, je ne songe pas à me marier. Adieu, je vais porter ce bouquet à monsieur Dolmont. Oh, elle est charmante. Mais la petite friponne a peut-être déjà un amoureux. Je l'ai vu parfois avec un certain Colas. Mais c'est justement lui qui vient. Bonjour, maître Colas. Tu as l'air un peu soucieux. Amoureux, sans doute. Je ne m'y trompe jamais, et je peux même te dire le nom de celle que tu aimes. Oh, ce serait bien drôle. Mais dites-le-moi. C'est Colinette, l'orpheline de Monsieur Dolmont. Mais vous êtes pire qu'un sorcier. Mon cher Colas, je m'intéresse à ton amour, et je connais Monsieur Dolmont. Je lui parlerai pour toi. Ah, si vous vouliez faire ça, hein. Certainement, je le ferai, mais à certaines conditions. Monsieur Dolmont n'est pas un homme facile. Ainsi, il faudra que tu me promettes d'être soumis à tout ce qu'il te dira. Oui, oui, je ferai tout ce que vous voudrez. Tu peux compter sur moi, je parlerai pour toi, je parlerai pour toi. Vous savez mon affaire. Oui, oui, laisse-moi faire. Vous parlerez pour moi. Je parlerai pour toi. Je parlerai pour toi. Vous parlerez pour moi. Je parlerai pour moi. Assis devant mes fesses, vous m'obtenez la main. Je fais pas politesse. Vous priez du festin. Par mon heureuse adresse de ta jeune maîtresse, je t'obtiendrai la main. Vous serez du festin, serez du festin, serai-je du festin. Tu peux compter sur moi. Parlerez-vous pour moi? Je parlerai pour toi. Vous savez mon affaire. Oui, oui, laisse-moi faire. Vous savez mon affaire. Laisse-moi faire. Vous savez mon affaire. Laisse-moi faire. Vous parlerez pour moi. Je parlerai pour toi. Je parlerai pour toi. Je parlerai pour toi. Je serai chez monsieur Dolmont dans une demi-heure. Viens m'y trouver, je te présenterai à lui. Te voilà donc enfin. Il est bien temps de venir quand l'ouvrage est fait. Mais je n'ai rien perdu. Car pendant que j'étais seule ici, un bon monsieur riche est venu me trouver. Quoi? Il m'a bien désennuyé. Quoi? Il m'a même fait des propositions de mariage. J'espère que tu n'y as pas donné d'espérance. Mais non, Colas, je suis toujours la même pour toi. me suis chargé d'une singulière commission auprès de Monsieur Dolmont. Qu'importe, tout moyen est bon quand il conduit au but. Petite friponne, vous aimez Colas? On trouvera le moyen de l'empêcher de vous voir. Ainsi que le chat qui guette pour attraper la souris, s'il aperçoit la pauvrette, s'il aperçoit la pauvrette, un coup paf au temps de prix, un coup paf au temps de prix, s'il aperçoit la pauvrette, s'il aperçoit la pauvrette, un coup paf au temps de prix, un coup paf au temps de prix. De même près d'une belle, jamais je ne permets pas. Devant moi la plus cruelle, mais bientôt, bientôt les armes bas. De même auprès d'une belle, jamais, jamais perdu mes pas. Devant moi la plus cruelle, mais bientôt les armes bas. Devant moi la plus cruelle, mais bientôt les armes bas. En amour plein d'expérience, si l'on résiste à mon ardeur, Je vous ai fait un peu attendre, monsieur le bailli. J'étais occupé. Ces pauvres gens ont souvent besoin de moi, et il en coûte si peu quelquefois pour faire du bien. De l'indigence autour de moi, adoucir la peine extrême, faire du bien, voilà ma loi, faire du bien, voilà ma loi, mon goût, mon système. À l'abri des soins divers et des de la fortune, sans rechercher la grandeur, en ces lieux je trouve le bonheur, nul désir ne m'importune, écartant de moi les soucis, les chagrins, le triste ennui, si l'on me blâme, je m'ennuie. Si l'on me blâme, je m'en ris. Pour moi, le plaisir suprême est de me faire des amis et de jouir de moi-même, et de jouir de moi-même. Venons au sujet qui vous amène. Vous avez adopté une jeune personne à laquelle vous voulez du bien. Ah, vous parlez de Colinette, sans doute. Oh, c'est une aimable enfant. Mais où voulez-vous en venir? Chargé par quelqu'un de vous faire une proposition qui regarde Colinette. Je voulais tout d'abord connaître vos intentions sur son avenir. Qui vous a chargé de cette proposition? Un garçon d'un certain âge, mais riche, et qu'il aime passionnément. Ah, son amour est bien mystérieux. Convenez du moins que la richesse ne suffit pas à assurer le bonheur de deux époux. Quoi qu'il en soit, je ne puis rien promettre sans consulter Colinette. Nous en causerons une autre fois. Je me suis aussi chargé de vous parler pour un jeune homme qui désire s'enrôler dans la milice. Vous aviez encore besoin de quelqu'un? Le nombre n'en est pas tout à fait complet. Le jeune homme dont je vous parle fera, je crois, votre affaire. Il devrait être déjà ici. Mais n'est-ce pas lui qui s'avance? Monsieur, j'ai pris l'honneur de vous troubler pour vous... J'ai parlé pour toi, monsieur Dolmont. Grand merci, monsieur le bailli. Ah, tu me parais avoir un goût décidé pour cet état-là. Nous allons tout de suite procéder à ton affaire. Il n'y a plus que le nom à mettre. Comment t'appelles-tu? Colas. Colas Lefranc, monsieur, pour vous servir. Monsieur le bailli, est-ce qu'il ne faut pas que le nom de Colinette soit sur le contrat? Tais-toi! N'interromps pas, monsieur. Le nommé Colas Lefranc, volontairement et de plein gré. Signe ton nom. Monsieur le bailli, expliquez-moi cette affaire-ci. Car sur ma foi, je veux être un sou si je comprends mon à tout ceci. Tais-toi, monsieur le bailli. Tais-toi, monsieur le bailli, je veux être un sou si je comprends mon. Tu n'es qu'un sou, tu n'as pas mot à tout ceci. Monsieur le bailli, expliquez-moi. Chut, tais-toi. Expliquez-moi, monsieur le bailli. La peste soit de l'étourdie. C'est croyez-vous, je ne comprends pas. Chut, tais-toi, parle plus bas. Monsieur le bailli. Eh bien. Excusez-moi, tu n'entends rien. C'est sur ma face. Tu sais que ceci, tu n'entends rien à tout ceci, tu n'entends rien à tout ceci. En voilà une drôle d'histoire. Il y a dans cette affaire-là un micmac que je ne comprends pas. Enfin, voilà toujours mon contrat signé. Demain, j'épouse Colinette. Faut aller lui conter tout ça. Le tour du bailli. Je te dis qu'ils ont fait une espèce de contrat qu'ils m'ont fait signer. Attends, il me vient une idée. J'entrevois un bon moyen de nous venger. Le voilà qui vient. Retire-toi vite. Le hasard me sert à souhait, belle Colinette. Oh, je mourrais d'envie de te revoir. Je t'ai vu quelquefois avec un certain Colas. Est-ce que tu aurais de l'inclination pour lui? Pour Colas? Ben, que ferais-je d'un homme comme lui? Voilà ce qui s'appelle penser en fille prudente. Oui, que ferais-tu avec ce Colas? Sans argent dans le ménage, il n'est aucune douceur. Sans argent le mariage n'est que joug, que l'esclavage, plein de peine et de rigueur, de peine et de rigueur. Mais dans l'opulence, quelle différence! L'hymen est un nœud flatteur où l'on trouve le bonheur, où l'on trouve le bonheur, où l'on trouve le bonheur. Chagrin trouble nos heureux destins, la fortune nous console avec les jeux banals, les danses, les festins, la peine aisément s'envole. Sans argent dans le ménage, il n'est aucune douceur. Sans argent le mariage n'est qu'un joug, qu'un esclavage. Toutefois, je dépends de Monsieur Dolmont. Un moyen de te soustraire à sa tyrannie, c'est de t'enlever dès ce soir et de t'épouser secrètement. Tu viendras te promener sous ces arbres. Je te conduirai dans ma voiture à ma maison de campagne, où se trouvera un notaire qui nous mariera sur le champ. Quoi? Eh bien, j'y consens. Mais pour éviter les soupçons, j'irai me cacher ici aux environs à l'heure indiquée. Retirez-vous, je crains que l'on nous voie ensemble. D'accord. Oh, que tu vas être heureuse assise à l'ombrage de notre jolie... Ah, pour le coup, je t'y prends. Colas, tu m'offenses. Ne vois-tu pas que c'est un jeu? C'en est trop cruel. Ah, dis-moi donc pourquoi tu me moques de foi. Ce n'est qu'un jeu, tu te moques de moi. Je suis toujours fidèle, mais tu perds la cervelle. Ce n'est trop infidèle. Je suis... Dis-moi pourquoi je suis toujours fidèle. Écoute-moi. Non, laisse-moi. Écoute-moi. Non, laisse-moi. Bien ce qu'il en est. Écoute, voici le fait. Non, c'en est trop cruel. C'en est trop cruel. Dis-moi donc pourquoi tu me manques de foi, belle fille réclame et fidèle. Dis-moi donc pourquoi tu me manques de foi, belle fille réclame et fidèle. Enfin, c'est donc fini. Je suis enrôlé, je vais m'éloigner de Colinette. Oh, écoute-moi, c'est une plaisanterie que j'ai imaginée pour nous venger. Allons nous cacher sous ce feuillage où il doit venir me prendre. Aussitôt que le bailli sera près de moi, fais-lui peur et attrape-le comme un voleur. Ne le lâche pas. Bon. Et ensuite, tâchons de nous marier bien vite. Dans notre petit ménage, s'il survient quelque orage, ça ne peut durer longtemps, ça ne peut durer longtemps. Et malgré la misère, nous aurons bien, ma chère, encore de bons petits moments, encore de bons petits moments. Et malgré la misère, nous aurons bien, ma chère, de bons petits moments. Et malgré la misère, nous aurons bien, ma chère, de bons petits moments, de bons petits moments. Ni l'or ni la richesse ne valent la tendresse, ça ne peut rendre content, ça ne peut rendre content. Même dans la misère, il est encore, ma chère, souvent de bons petits moments, souvent de bons petits moments. Il est encore, ma chère, de même dans la misère, de bons petits moments. Il est encore, ma chère, de même dans la misère, de bons petits moments, de bons petits moments. Tiens, c'est lui le bailli qu'on voit là-bas. Regarde. Oui, c'est lui. Allons vite nous cacher et souviens-toi de ce que je t'ai dit. Voici l'heure du rendez-vous. Jamais on ne fut plus heureux que je le suis. Colinette, Colinette. Psst, psst, par ici. Ah, te voilà enfin, chère mignonne. Fuyons, la voiture est près d'ici. Alcala, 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 n'avance pas où je te rends les bras. C'est Colas, au ciel que l'on para, que l'on para. Ici que vient-il faire, ici qu'as-tu à faire? Laisse-moi donc, non, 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 non. Aïe, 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 aïe. Parle donc, où je t'assomme. La peste soit de l'homme, ne me reconnais-tu pas? Si tu ne me lâches pas, coquin, tu t'en repentiras. Mais qu'est-ce ceci? Mais qu'est-ce ceci? Comment? C'est vous, monsieur Pagny? Eh oui, morbleu, oui. J'en rêve, c'est la faute et l'ouvrage, c'est la faute et l'ouvrage, c'est le passage. Pétiante aussi, je suis trahi, je suis brisé, je suis meurtri, je suis brisé, je suis ferissé, je suis trahi. Coquin, arrête, tu me le paieras. Qu'est-ce donc ce vacarme? On se bat près de chez moi. C'est que Monsieur Dolmont, je... Taisez-vous, monsieur, je suis instruit de vos menées. Ciel, il a tout découvert. Nous verrons ce que mérite un séducteur qui avait tramé le complot d'enlever une fille sur qui j'ai les droits d'un père. Qui vous a dit cela, monsieur? Colinette elle-même, qui, pleine de mépris pour votre indigne proposition, n'y a consenti que pour se jouer de vous. Oui, monsieur. Il vous a présenté Colas comme milicien, vous l'avez accepté, et le pauvre a pris son engagement pour un contrat de mariage. Il faut, monsieur le bailli, que vous soyez un grand scélérat. Moi, je me contenterai de vous rendre le témoin du consentement que je leur donne. Mariez-vous, mes enfants, et soyez heureux. Mais cet engagement dans la milice... Il est frauduleux, par conséquent nul. Et je te donne congé. Grand merci de tout mon cœur. Et je vous pardonne aussi, monsieur le bailli, mais à condition que, quand nous serons mariés, nous n'aurons pas trop souvent le plaisir de vous voir. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Que de plaisir, quelle allégresse, ce Dieu couronne ma tendresse. À tel jour, quel soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux. Et en chantant, soyons joyeux, l'amour enfin comble nos voeux.